Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Selamat hari Minggu madita salutna amanami inanami na holong yami. Anon di acara nomor 12 dung sidung sebelum tikting dohot dung selesai tikting adong donon patu tokur na perjolo ama HKBP Menteng namang ihut perhala doa HKBP Rawamangun dung sidung kor anon inang gabungan dohot sekolah minggu songone ma buah dita salutna. Ada orang sotapu ka parminggu atah parjolo mahita marantangi yang nahohom. Amin. Tapuji matuhata pardengan basa namanggohi baga-bagana song natar surat di Yohanes 14 ayat 10 nomor di ayat 10 itu. Jala pangido kumatu amai asa dilehon tuhamu sada pangodion na asing nama dongannya hamu saleleng ledeng nai imato di hasil tongani naso terjalo pertibion aidang di ida jaladang ditada alai ditadahamu do ibana ay narap ma ibana do tahamu jala di bagasan hamu ma ibana di bagasan roha na mamuji jala na marodopolop tu debata pasat hai matu hamu salutna selamat hari Pentakosta ma di hamu saluhutna di goh itu hanido baga-bagana dingoluni akana persea ima marhite sasaurni todina Todi perbadia ido natai ingot jalan tahalason di persarot tasedarion atong tapasada marohata asa tapuka persabota tu debata taparade marohata marsardot ibana sadarion tapuji matu hata marede mahita.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon nina Tuhan Jehovah, lehonok kumatuhamu rohanay baru, dohot todi nay baru tu bagasan ate-ate muna, jalaut satokku do roha batu sian daging muna, jala lehonokku tuhamu roha namar kilalaan, Jehovah do parasi roha, sayna saut do hatana, jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna, ahu do mabahesa, asmar parange hamu di bagasan aka patikku, aka hupupe radutam muna, jala patopamuna do, haleluya. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami. Hodo manudangi jala mangajari roha di akana persea di hatam. Marhite-hite to di parbadia. Saibuhai marohanami. Asature parohon nami marhite-hite to dim. Asak toktong gog dami rohanami. Makalakson hagugunay. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Patek ni debata di pesta perningotan hasasar nito di perbadia sadarion imasian sada Yohanes 4 ayat 3 ganup to di nasemar hato puton Yesusi imana sian debata ima pangalahon ni Antikristus nadang roi songonang binegemuna jalanunga di pertibion ibana nueng ima sahatna rap mangidugo gumahita tu ada ni debata lamang ulahon patiknay. Ale Tuhan debata, saya perguguy mahami, mangulahon na bartupatik mi. Amen.
Dinatari parhita sian arina salpu tuari sedarion, tamado ingotota balga dot godang ni dosata, masay godang pangalasyota di lomoni rohani Tuhani, lebado hita mangulahon tanggung jawab tu keluarga, tu lingkungan, ulaota, tu negarata terlumobi tu huriata, ikon parahato patot tado, jot-jot do hurang pos ni rohata tu ibana, lupa hita manodahon hatana tu akka yanak kota, tuani ma debata para siroha debata tai, say marpangulahi do rohana mangasi hita. Diragam ni nama sa di bangsota, di pangido Tuhani do asa gabi parhobas hita di dongata, unang si hobasan, asa pangapuli hita, unang parohon arsak, asa mangurubi hita, unang gabi mangarugi, asa si parholong hita, unang manusay, asa si pardame hita, unang si padameon, nueng jongjong do hita di adapon ni dibata, mangokuhon dosa ta do tahalebota, mangulahon parsuron ni Tuhani. Di tonga-tonga ni hasusahan ningolu, di pangido Tuhani do asagabi ula-ula na hita, sibuan hadameon di tonga-tonga ni perbedan, sipajongjong hatigoran di tonga-tonga ni halumlamon, sibuan pos ni roha di tonga-tonga ni hagangguon, sibuan pakrimon di tonga-tonga ni padilian, sibuan hatiuron di akkana marsak, hape jot-jot dang tau hita mangulahosa. Ale Tuhan, purajumihami do hasese gini aek dohot dolok, sesuana dohot akahaw naong nitaba, aek naong marsik dohot akadolok na manubuhon akahaw narata, marsak dorohanami marina pabenan nami, aso jamot mga ramoti sudit na tinopam, ay di pangidohodo hami, gabi ulam sibuan hadameon tutanoon, marhiti na manuan haw, payason huta, pabulok kon sampah tunginan na, abidang turupatupahami hobar tuhatam, gudang do masa akabencana hinorhon ni hagaleon nami, mga radutitano na pinasaut mutu gabi inganan panguluan nami, kurajumihami do sude do sanami, alani patut ma, jongjong hami noeng dia depanmu,
mangido asa sesa dosa nami doot sude halabaon nami. Baga-baga taringot Tuhan sasani dosa. Sonodo hatani Tuhan Jehovah. Nungapolahu pasisi akka pangalasim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak maho tuahu. Ay ahu dosi paluaho. Asangapon madi debatan na digijang. Amen. Atani debata turbuk epistel di hari Minggu parningotan hasasaronto di perbadia sadarion tersurat di Joel tolu mamuka senet sada rodi ayat 5. Jadi dung songoni pangasehonok kumatutodiku nasa sibuk gabe manuri rangi ma aka anak muna dohot boru muna marnipi ma aka situa muna jala maralatan aka doli-doli muna. Jala pamasok kudo aka partindad daun di langit dohot di tano mudar dohot api dohot timus namar si jongjong. Alaina sa nama jogwar ni Jehovah maluwado ay di atas ni dolok Sion dohot di Jerusalem masa haluaon. Songon na pinarbaga ni Jehovah hiyan, jala di tonga-tonga ni halak na maluay do, akka na jino ni Jehovah. Ido sahat na, martua do, akka na tumangayon hatani di bata, jala no peopsa. Amen. Oh,
Tahatidakan maha porseotai, songon na hinatindakan ni dong atas sa porseo ni sadok portibion, rap may tamadok, aw porsea, di bata Jehovah, ido ama pargu na suatu dosan, na tumapalangit do tano. Aw porsea, Jesus Kristus, anak ni bata Jehovah, ni sasaday, iman tumbuhon si Maria, nagabi-gabian si Anton di Porbadia, adorang suabubuhon. Ido to hata na tumaon na bernit di panguhumuan ni silatus napat ya terpajal libana yang persilang atau namanaik rahudul siamun amanai pargo na suatu ido iman panghumi mangulu dot au persea Dala dong sada Uriah atau panah Kristen atau nabadia do dia sandosa do dia hai tanam mulak mangulu sudah do ni hanguluan suras amin.
Shalom. Salam. Meeting di Huriata HKBP Romangun Minggu tanggal 8 Juni 2025. Partangyangan week Rabu tanggal 10 Sada Juni 2025 masuk pukul 10 sia week Sada week Duren Sawit di Bagasni Keluarga C Pangaribuan Ariana Boru Tagalung Perumahan Pondok Bambu Permai Blok AF nomor 5 Pondok Bambu Jakarta Timur. 2. Wig Hutan Kayu Manis di Bagasni Keluarga Sintua Lion A Simbolon Bor Panjaitan Jalan Kemuning 2 dalam RT Tolu RW 4 nomor 5 Hutan Kayu Utara Matraman Jakarta Timur. Tolu Wig Gangkana di Bagasni Keluarga Okto Tambunan Boru Sirait Jalan Gading Raya nomor 68 RT Pitu RW 14 Pisangan Timur Jakarta Timur. Wig Penggilingan di Bagasni Keluarga Roberto Sinaga Boru Naibaho Jalan Seruni Indah 2 Blok CA nomor 15 Harapan Indah Pejuang Bekasi. 5. Wig Kelapa Gading di Bagasni Keluarga Sihar El Tobing Boru Pardede Jalan Gading Putih 4 SC Sada nomor 4 Kelapa Gading Jakarta Utara. 6. Wig Rawamangun Sada di Bagasni Keluarga Elvis Parlindungan Marsita Boru Hutapea Jalan Mustika Jaya 4 nomor 15 RT 2 RW 1 Sada Rawamangun Jakarta Timur. Kamis 12 Juni 2025 masuk pukul 10 sia WIB Sada Wig balap sepeda di Bagasni Keluarga R Pangaribuan Boru Simanung Kalit Jalan Kayu Jati 5 balap sepeda Jakarta Timur. 2. Wig Kampung Ambon di Bagasni Keluarga Nyonya Sintua RM Pasaribu Boru Simanguncong Jalan Kikir nomor 16 Kampung Ambon Kayu Putih Jakarta Timur. Pesta Parningotan Haroroni Tondi Porbadia Minggu Sadarion tanggal 8 Juni 2025 Ima Pesta Parningotan Haroroni Tondi Porbadia Pentakos Dasada Patuponi Huriata do Parmingguan Songona Somal Jala Adong do di Patupa Huriata buku acara Senin tanggal sia Juni 2025 Ima Pesta Parningotan Haroroni Tondi Porbadia Paduahon di Patupado Partangyangan Sahali Marbahasa Batak pukul 10 sia web. Jala Adongdo buku acara di Patupa Huriata. Sude Ruasni Huriata Asamandohoti Partangyangani. Pabor Haton Dohot Paujakon Pandita. Minggu Saderon di Patupado acara temu pisah Pendeta Ima, Pendeta Tulus Tampu Bolon, Pendeta Fungsional ni HKBP Romangun, Gabe Pandita Fungsional di HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi. Jala Pendeta Rita Borusiagian, Gabe Pandita Fungsional di HKBP Romangun, Niulu Hani Pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Di mingguan di Sude Parmingguan Papungu Pelean khusus Dohita Marite Amplop, na Pinarade ni Huriata Lau Pasotota tu Amang Pendeta Tulus Tembu Bolon. Songon Hamoliato tatu Nasida Saleleng Mangula di Huriata HKBP Romangun. Jala Boydo ditransfer tu rekening Bank Mandiri Sada kosong sia kosong 077 77 555 sia atas nama Pendeta Tulus Tampu Bolon. Simpul Parmingguan pukul sia 30 di Patupado Ramah Tamah di ruang Timotius. Sekolah Alkitab Liburan, SAL Sekolah Minggu. Sekolah Minggu HKBP Romangun Patupa, Sekolah Alkitab Liburan, SAL. Dohot akal kegiatan Boima di Jaha di Harotas Titing, di Arapon Yana Kota, Sekolah Minggu, Boima mendaftar tu guru Sekolah Minggu ta, Ganup Manang Marhite, Mai ESM, HKBP Romangun. Festival Paduan Suara Antar Gereja HUT PGI DKI. Ombar Tuhut Paduan Suara 60 tahun PGI Wilayah DKI Jakarta HKBP Romangun Mandohoti Festival Paduan Suara Antar Gerejawi
na pinatupa hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 di Gereja GPIB Paulus. Jala Minggu tanggal 15 Juni 2025 pukul 10 paduan suara gabungan Kononia Patupa Pujian Marhite Kurni Naing Patupegeon di Festivali. Kegiatan Zending Pemuda Dohot Pernikahan. Kegiatan Retret Pemuda Dohot Pernikahan IMA kontemplasi dohot perenungan nanai di Patupa tanggal 14 Juni sahatu tanggal 15 Juni 2025 di Bet Kesegaran Teresia Sentul, Mega Bendung, Bogor Selatan. Nainiluhon Pendeta Manapar, Pendeta M. Panjaitan, Pendeta Resort HKBP Romangun, Dohot Pendeta Jojor Boru Pardede. Aka peserta asa registrasi kehadiran tanggal 14 Juni 2025 pukul 7 di Gereja HKBP Romangun. Ibadah bersama pelajar Dohot Natoras. Jumat tanggal 10 Juni 2025 pukul 10.30 maringanan di Gereja Patupahun Huriata do ibadah pelajar Sidi Rap Dohot Natoras Jala Sipul ibadah Patupando diskusi persiapan retret Dohot pelepasan Sidi. Pelajar Sidi Dohot akan Natoras Asaman Dohoti Acari. Kegiatan katekisasi Sidi. Kegiatan katekisasi Sidi tahun ajaran 2024-2025 simpul nama aka rangkaian kegiatan pelajar Sidi Boima di Jaha di Harotas Titing, pelajar Sidi Dohot akan Natoras asa mempraktekkan jadwali fellowship remaja dan opening Parheheon remaja. Seremoni pembukaan Parheheon Dohot Fellowship remaja di Patupa di hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 pukul 14 inganan di Gereja HKBP Romangun. Ibadah pembukaan Parheheon remaja di Parminggyun pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, Dohot pukul 10 onom tolu pulu. Pasi Dohot do remaja Gabe Parhobas, 5 petugas kolektan, penerima tamu, Jala Adong do pujian Marhite konser mini. Parheheon remaja HKBP Romangun Patupa tolu lomba, Jala Boima di Jaha di Harotas Titing. Link pendaftaran Boima di scan Marhite flyer na ditampilkan. Penerimaan murid baru TK Sinantam. TK Sinantam membuka penerimaan baru tahun ajaran 2025-2026. Dohot jenjang usia songonat arsurat di Harotas Titing. Ruas nihuriata na adong dana nama rumur songonat arsurati Boima margabung di TK Sinantam. Pendaftaran dibuka 1 bulan Juli 2025. Jala Boima menghubungi kontak na adong di Harotas Titing. Ruas natambah. Minggu sadarion tajaloma gabe ruas natambah ima. Keluarga Donald Girado Makmur na 70. Amrina Halasan Marsaulina Boru Siagian. Rap Dohot 2 Halak Yana Kota Nasida Rosian HKBP Resort Harapan Jaya Bekasi. Alamat Perum Pesona Anggrek Harapan Jaya Blok E Sia nomor 7. Harapan Jaya Bekasi Wik Penggilingan. Jonjong Mahamu. Gundul Mahamu. Tuata nama masu-masu nasida gabi ruas nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di jolo ni tuhata. Titing naing marbagas. Titing pajolo. Naing manjalo pasu-pasu parbogasan ma Lionel Joseph Manatap Sinaga. Ruas ni HKBP Romangun Wik Jati Negara Kaum. Anak ni amata Sintua Radot Sinaga. Tubuh ni inata Derita Rosdiana Boru Dolok Saribu. Dohot Orwana Desi Mariani Boru Simanjuntak. Ruas ni Huria HKBP Sigala-gala Resort Sipahutar. Boru ni amata Feber Simanjuntak. Tubuh ni inata Marsita Lince Boru Panjaitan.
Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 21 Juni 2025 di Gereja HKBP Sagala-Gala Resort Sipahutar. Titing paduahon, naing manjalo pasu-pasu, parbogasan ma rian sanggam lumban tobing. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun, wik utan kayu manis, anak ni amata ganda partogi lumban tobing, tubuh ni inata Adelina Borusinaga, dohot orwana Marsteria Boru Purba, ruas ni HKBP Laut Dendang Resort Tegal Rejo, boru ni amata Parulian Purba Nahinan, tubuh ni inata Rolisten Boru Hutagaol. Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 pukul sia di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Dinding parjolo dohot paduahon. Naing manjalo pasu-pasu parbogasan ma rais sahat martua Pasaribu, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, anak ni amata Sintua Marna la Pasaribu, tubuh ni nata Rosemary Boru Manalu, dohot orana Jane Giovanni Boru Lumban Tobing. Ruas ni HKBP Sambungan Resort Pulau Raja, boru ni amata Gordon Mangara Lumban Tobing, tubuh ni inata Retina Boru Huta Barat. Pamasu-masuan hari Sabtu tanggal 14 Juni 2025 di Gereja HKBP Sambungan Resort Pulau Raja. Tuata nama masu-masu parsaripeon nasida, gabe parsaripeon nadenggan di tengah-tengah tarlumumobi di joloni tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Jumat tanggal 6 Juni 2025, nunga jumolo monding sahala ina Ima Sintua Las Maria Boru Sirait, umur 62 tahun, istri Sian Amatas Sintua Markus Bonar Parulian Rajagu Nahinan, maralamat Jalan Nanas Gang T nomor 10 Walu RT 10 RW 10, Hutan Kayu Utara Jakarta Timur, Hutan Kayu Kayu Manis. Tudean ma di hari Minggu 8 Juni 2025 di TPU Pondok Kelapa, Jakarta Timur. Tuhatana mangalihon gogo dohot pangapulion di keluarga na tininggal hona. Pelihon dohot aka udut ni buah-buah tajahama di haratas titing, nau binarade ni huriata, di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaon na aka si patopota. Bain sangap ma di guarna, songonima titing di huriata minggu sadarion.
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiram nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Dita manamina nami saluhutna hita na marsaor di Minggu Pentakosta Sadarion. Adorakso hujahaho kami hatani debata barita nauli di parsaurata. Tenggadorahu patadahu kami diri nami tuhita manginang. Ala kebetulan odopi parjulu ami jongjong di langgatan ni huria KBP Rawamangunon. Na parjulu amang preses dang bui rotu ulaonon ala marulaon di HKBP Palmera patupahon pangujakonon dohot pabor haton padita resort na di Palmera. Jadi kami upatadaw kami madiri nami ya kami ima padita jasa simorangkir inang dija buburu marpaung rap dohitano yang marminggu di son di julu nasida hudul jala tuluma di basa-basa hode bata tu keluarga nami dadanak dua buru sada bawa semester opat dope siakangan jala naing semester sada masih nomor 2 jala si nomor 3 kalas sada SMA naing tu kalas 2. O makna manubo kami baru tabunan. Jala inang simatuaku simatua nami baru naing gulan nahinan nunga nahinabe anggo opung dakpola patadahonon nami. Jadi kami di suruh manang diwakilhon mewakili amang preses laho manguluhon par minggu di Minggu Sadarion laos patupahon pangujak konon dohot pabor haton parhalado nadong di tonga-tongani huriata imamang padita tulus dohot inang padita rita boru siagian songoni majo amanginang saluhutna hita partina daun siak kami alani hujahaho kami mahatani debata barita nauli di tonga-tongani parminggota di Minggu Pentakosta Sadarion sian Evangelium Yohanes di biddu 14 dimulai sian ayat 15 sahat tu ayat 26 songonom mahatana molona holong rohamuna diau radutamuna do akapatiku jala pangido okuma tu amai asa dileho tu hamusada pangodian na asing asa imat dongani hamusa liling nai ima toddi hasitongani naso tarjalo portibion aidang di ida jala dang ditadda alai ditadda hamudo ibana ai narapma ibana dohot hamu jala di bagasan hamuma ibana dang tadi konokku hamu somarama naroma au madapoton hamu sautit nari nama jadi dang be idaon ni portibion au alai idau muna do au ai nama ngulu do au hamu pe mangulu do dinasa dari ima boto omuna au di bagasad damang jala hamu di bagasan au jala au di bagasan hamu manangisi na maniop akapatiki jala diraduti ido na holong roha diau
alai di haholongi damangido na holong roha diau au pe holong do rohakku di ibana jala papatarokku ma au tu ibana. Jadi didok si Judas ma dada si Iskariot dia do alana Tuhan ubahen na holat tuhami papataromu dirim dada tu portibion dunginin na Jesus ma mangalusi ibana ganup na holong roha diau radutan ni ido hataki jala haholongan ni damang ma ibana gabe rumah hami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana naso holong roha diau dang radutan ni hataku dang au napuna hata nabi negimunai amai namar suruaudo imahu hata hon tuhamu tagan rap do piau dot hamu alayang go pangodiani ima todi perbadia si suruon ni amai marhite-hite guarhu ajar honon jala paingot tonon ni ido tuhamu nasanahu hatahoni tuhamu ima sahatna di takadongan nahina holongan nama nami nanami saluhut nahita di ari sadarion di namar saor hita di tonga-tonga ni parminggota nunga sahat hita tu minggu Pentakosta minggu pa-50 dung ari haheheon di minggu Pentakosta di sido tarida huaso ni todi parbadia laho padirihon manang pajongjokon huria. Jadi malo di dokon manang disukus sadi hari do huria manang gereja perjulu sehali sorang lahir tentu dohono tama di hari Pentakosta manang hari ke-50 manang hari turunnya Roh Kudus manang hasa saor ni todi parbadia gudang do akasia dupan paru kilon ditiki parjongjong ni huria na parjului gudang do na anti gudang do na susituju tu barita nauli gabe jujut masih patah hata huton akasisean ni Tuhan Yesus alani molota coba di minggu Pentakosta minggu hasa saor nito di purbadia meraga maka padapot ni jolma ai songo die do tada ni naung diguhi to di parbadia jala bahkan gudang do sesama nama dok dirina halak Kristen mengklaim pabuah hamido naung diguhi todi anggo HKBP mungkin dangarong do petodi disiyai jarang do tarida tadana alanya ala pemahaman sebagian orang pakaporsiau ni dibahalak taringot tu naung diguhi todi molo adong akatadda-tadda luar biasa. Nah perjulu buimanian marbahasa siliban berbahasa roh. Idu sada bukti bahwa nunga dipenuhi oleh Roh Kudus. Nunga diguhi todi ngasaor todi. Nakpe bahasa silibano sipata dang dia tu si donganna, dang bui dilapati donganna, alai ido didok sada bukti bahwa akajol mai nunga diguhi todi perbadia.
Na asing adong do madok ikon adong do kegirangan na luar biasa, na harus mengeluarkan air mata mana ikut tangis jala molobui ikon gemetarnian. Ima tadda ni manang pemahaman sebagian orang taringot tu akajol mana diguhi todi perbadia. Baru adong do madok ikon martukapan melepas marsaur rupani itor saur to di purbadiai Roma alugui mangulus betor martukapan yan diba memahami songonikon tukap HP hatani debata manang bibil tema ketidakon dang apalai kosoni apalagi molo taja parbueni todi di Galatia 5 dang apalai kutukap jalanong do memahami bahwa hasa saur ni todi manang todi saur hanya kepada orang khusus, orang yang istimewa, misalnya tu pendeta tu panurirang apa molo di ulau ni apostel 2 ayat 10 bitui di doktu sudejol mado gohito di purbadia. Ima diba pemahaman jala bahkan gabe dihapursiai jolma ikon nasongonido bukti bahwa to di purbadia saur tu sasahala. Atong di pesta Pentakosta manang pesta hasa saur ni to di purbadia hatani debata marsaringar di tonga-tongata turpukon sasitongna sia Yohanes 14 ayat 15 ayat 20 oma pesan ni Tuhan Yesus ala neng marsirang ma dohot akasisianna ikut sirang nama hita dan jumpa behita jalabui makkorhon kegelisahan makkorhon rasa biar makorhon biar ni roha di sisian nai molo ditinggalhon Tuhan Yesus sebagai ama di nasida alai di roha biar nasongoni di sido di pasahat debata jala pangido okumatu amai asa dileho Tuhan musada pangodian. Apa tanadang di loas di patorang do tu sisian nai pabua dang songon anak na somarama somarina manang yatim piatu kamu bahenokku nak pikut tinggal honokku jo hamu iku borha tau tu amai alai surukku do amai mengurupi hamu mangodihon hamu madongani hamu ido todina diutus dang be marhite anak ni debata manang Yesus Kristus alai nunga marhite todi purbadia laho mangajari manuturi jala margugui honna sida asa unang robiar ni roha laho patuluson misi patuluson parsuruon aikon marbarita nauli dope nasida totubo do mabiar molo ditinggalhon guru besar manang ditinggalhon ama sada halak naikon adong tugas tanggung jawab nama sayborat naikum mangadupi aka anti Injil naikum mangadupi hamaollahu marbarita nauli ido bahe di pasahat debata di pasahat manang didok tu hatta Yesus surok kudo namaeng mangodihon hamu ahadu tugas ahadu peran ahado ulau nito di tuaka jol mana porsia lau sido nang tuaka sisiana na di pasahat songon perberita manang patuluson misina
pinasahat ni Tuhan Yesus tu nasida. Di dogma di ayat 10 itu ima toddi hasitongani naso tarjalo portibion aidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamudo ibana ai narapma ibana do tamu jala di bagasan hamuma ibana naing marguguihon tutu sahalak murid manang sisean dang hal namura jalabaka di dokot Tuhan Yesus do molo ise nanaing siseaku di ihuton maau dituhuk ma silang nasahat tu ibana nungatak kasih nanaing siadupan ni akan aporsea manang sisean ni Tuhan Yesus labatanna molo ikos sahat tu silang ima tudu-tudu pabua nagudang do naikos siadupan nagudang do boy mabahin mudur nagudang do mabahin tahutan gabe dang sahat tu visi misi manang sahat tu tujuan perbaritao tutu bohado asa dimampukan masang asa dipargugui asa boy tulusi ido nakinan na di panopoto nyudusa sasitongna disuruh dohita makubasi alai ikon gabe si hubasan disuruh dohita mabuat dame alai kos si padame dameon gudang do parsuruoni manang misi na pinasaha ni debata tu akasisianna gudang do visi misi na pinasaha ni debata tu hita akan apursea alai jujut i gagal jujut i dang tarpatupa jujut dang margugu jaladang taboto lahu mangulahon hinorhon ni ima masairikot toddi panuturi toddi pangodianon toddi namangalihun gugu ima di pasahat jala ima di patorak tu hatta Yesus asa unang mabiar akasisianna asa unang tahutan akasisiana asa unang ragu asa unang gelisa molo pe ikom marsirang nasida alai dang na tinggal honni Tuhan Yesus alai disuruh do todi perbadia ido molo barani akka tokoh-tokoh pijuang na memperjuangkan kebenaran misalnya na memperjuangkan keadilan misalnya tokoh Nelson Mandela misalnya nagabuliling ibana di penjara ala memperjuangkan keadilan alai margugu do ibana bui tahad do ibana bui dang medili do ibana ala didongani todi parbadia laho menegakkan kebenaran manang pasahaton manang menyaksikan kebenaran pe masih murat do ido ubahed di dok Tuhan Yesus tu si Simon Petrus dung disangkal si Petrus dung hehe Tuhan Yesus dibiddu 20 sada terpuktai disukum masih Petrus holong doroham diau masa morado dia lusi sampai tulu hali musia disukun tu si Petrus holong doroham diau hira na malubuk tarok tokna na diboto do horoa na husang kali Tuhan Yesus gabe dipikiri bana jala tujuan ni Tuhan Yesus satongna bohado asa betul-betul memang tarida pakka holongi ni si Petrus tu Tuhan Yesus patuduhon jala di hati dakoni marhite na mangului hatana di ayat 10 molo na holong rohamuna diau radutamuna duaka patiku
Dadai do jujut persoalan na manginang di tonga-tonga ni hita jolmaon. Dadai do di hita halak Kristen misalna. Tadok do holong rohatta tu Tuhan Yesus. Tadok do holong rohatta tu di bata. Alai dang tarida sian pangaradaution, dang tarida sian pambahenan, dang tarida sian tindakan. Buido masa hita ringgas mar minggu setiap hari minggu, bahkan mangalihut dirita gabe pakubasi manang pelayan. Alai anggo ngulu na margabus, ngulu na manipu, ngulu hajahaton, toktong say saor di nguluta. Bodoh hita tadokon halak Kristen namangi huto Jesus alai anggo na mangaradoti patik ni debata manang toktong say dendam nungaliling persoalan. Alai say diingot di balosson hajahaton dohot hajahaton. Nunga leleng manang nunga say tadokon hita halak Kristen taulahod do akka ngulu ha Kristenon secara seremonial. Alai dang taraduti patikna say lalap do hita di hajahaton. Korupsi manakko misalna. Tentu idona niguhan ni toddi. Apakah peran Roh Kudus nunga berperadisi? Tentu dao. Olodora Roh Kudus kan? Ai Roh Kudus mangurupi manuturi. Alai di tonga-tonga ni ngulu nasu mangaraduti patik ni debata mungkin gabe Roh Kudus. Molo kudis nama begatal maun. Molo Roh Kudus mian di tonga-tonga ni hita manang di tangata gatal misalna kan. Tergatal tangata nang tagarut gabe di media sosial pe Roh Kudison hola mabain hata baraksi maun, hata muruk maun. Aidang Roh Kudus ibana Roh Kudus. Kudis na gatal. Baru doi do Roh Kudis mabay gatal tangan. Songon na piral nuaing. Piral nuaing molo sudi ita majahay na luar biasa. Akka marga penuaing ngadong marga O2, marga O3 na rupani alani persoalan Roh Kudis na di tanganon na mabay gatalon. Gatal tangan na saneng dijamai nak tani halak. Anggo hatana pengakuan na cintaku, sayangku. Ninna rupani kan. Alai dang terida sian tindakan. Dang terida na mangaraduti patik. Anggo ditiki pamasu-masura mungkin na holong doroham tu nyonin na lemuau main nadora mungkin. Alai secara tindakan hosom dendam simbolis. Tentu Roh Kudus do namanyala. Alani bohado asa dipergugui, asa marguguhi tanakim mangulahon ulaon na ditinggalhon ni Tuhan Yesus tu akana persia molo didok tu hita saunari songon na tu si Petrus. Amu amanginang do tamu paditanami holong doroham diau moloninna molo nama dok holong rohana diau radutan nado patiku. Lapatana dang holan kata-kata. Anggo holak kata-kata pe edetaye debataki madok I love you 10 hali pe buidoina. Itu tay debatak kan. Alaina rumikot bohado tarida sian panidangion do sian nama ngaradoti do siat tindakan unang holan di kata-kata manang di manis di bibir laho makaholongi Yesus.
jalalani do baen gabe dang mampu ita sipata mangulahon na pinasaha ngidi bata. Nunga di pasahat tu hitai ko si buat dame dohamu ala Kristeni. Alai dang mampu hita. Tadok kodo hita ala Kristen alai jol mana perdendam na beting mate di tanurara pitaho. Sainita. Di dia do perbue ni molo tadok holong rohata tu Tuhan Yesus. Asa margugu asa dimampukan asa dilihot tu kita mangulahon hasitongan na parjulu sehali memang ikon patuduhonot tado nguluta nama kaholongi Yesus. Marhiti na mangaraduti tonana di ayat 20 di doksongnon. Dunginin na Yesus mamangalusi ibana ganup na holong roha diau radutan ni ido hataki jalaha holongan ni damang maibana gabe rumah hami manopot ibana maringanan tu bagasan ibana. Asa maringat to di ngulu ni akana porsea iku patuduhonon nado ngulu nama kaholongi Tuhan Yesus marhiti natoktong mangaraduti tonana. Tarlumumi tuaka parhubas ala patu-pata obason acara manggujak kodot tabor haton. Tutunga ditinggalhon Tuhan Yesus alai disuruh todina jala memang dang ulau na gampang marhubas baik situa baik padita dohot akka parhaladu dang namura gudang do tantangan gudang do hamawolon, gudang do naminganyanya, gudang do pergumulan ningulu. Alai di dok tuata Yesus suruwokku matodii mangodihon madongani mangurupi jala mangalehon hasitongan. Alai asa dipergugui perjulu sehali na holong roha diau diraduti ma patiku diraduti ma hatani debata na borhat dohot nanaing ujak sarupa do parhubas sarupa dotong di HKBP alai nakpe olo sipata maragam-ragam manang marasing aka situasi-situasi di tonga-tongani huria alai na pasti laho patuluson hasitongan ni debata dang na mulus-mulus buti. Alaya sa di pargugui hita parjulu sali jala masairikot ingot na makaholong yaw di raduti. Raduti tonana, raduti parsuronna, raduti nang hatana. Pasti tod di purbadia saur marguguihon hita. Amin. Matang yang mahita. Ali jahuba debata amanami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate rohanami di hoali Tuhan. Di minggu Pentakosta sadarion di paloso hami Tuhan mar minggu mar sobat wadupamu. Jala di paingot todo hami Tuhan di minggu hasa saur ni todim tuaka naung hinokomu. Paingotok kami Tuhan asa toktong hura duti hami tonam asa toktong hura duti hami hatam gabe saur maho Tuhan di diri nami gabe margugu hami Tuhan laho manurirangi margugu hami laho patuduson parsuromu jala margugu hami mangadu piak karagam ni hamaolon dohot aka si bulis nanaing mangalo hatam asiro hap Tuhan pasu-pasu mahatami di hami ima pakeon nami ima ujahan nami di pardalanan ningudu nami
Songonak kana porsea, songonak kana hinokom. Ali Tuhan di bata amanami, homa pasikopon parsobaon nami tu adupamu, jalaho Tuhan mamasu-masu saluhu takaruas ni huriam, na adong di HKBP Rawamangun. Na mek nama gudang sahat tuna lanjut usia, asirohap Tuhan gonggomi, ramoti jala sarihon ngulu nami. Moladong kana di bagasa parsahiton, tung tangamu na marhuasoi Tuhan majama pamatangna mangalehon hamalumon mamasu-masu kau bak na pinakena dohot mamasu-masu kana posom perawat dohot ka dokter dohot keluarga na pature-turehon soni na marukil Tuhan marhiti parsirangan perdagingon ubo kami tuasa homa mangalehon na pula-pula na sumorong marguguihon keluarga mangadupi nama satu nasida leho gugu hatawu disaluhu takasakam diakka namarlas ni roha Tuhan namarulang tahun dohot akar ragam ni pasu-pasum saya pasu-pasum malas ni roha ni ruas ni huriam na manada kadinggan ni basam marhiti ulang tahun saya lehon hahi pason gajang ni umur saya patau Tuhan mana dadinggan ni basa masa holak kotok tong dipuji dihaholongi jala tok tong diradoti patimu dohot diaka ragam ni pasu-pasum na pinasaha muturuas ni huriam sai partodi Tuhan selalu takaruas ni huriam naung majalo pasu-pasum asa tok tong di hati dakon holan hodo haroroan ni pasu-pasu dot haroruan ya kalas ni roha asiroham Tuhan pasikoma parsauran nami onuras sami sedusa nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Paredehita
Tuhita saluh nama nami saunari sahat mahitatu acara mangujakon dohot pabor hatton naposon ini bata. Parjulu sahali pabor hatton namang padita tulus karya tapubolon sarjana teologia. Alanita parade marohata marede hita sia bukuede 207 tade honaya sada. Saunari naing pabor hatot tamasian HKBP Resort Rawamangunon ima padita tulus karya tapubolon sarjana teologia gabi padita fungsional di HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi Distrik Sapulusia Bekasi obartu surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP. Alani tabigi majolo dijahahon surat keputusan ketetapan ni purus taringot tu perpidaan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 386 garis miring PDT garis miring SK garis miring 03 garis miring 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan, menetapkan nama Pendeta Tulus Karya Tampubolon STH, nomor induk pegawai 200905 106071983 tanggal lahir 6 Juli 1983. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun. Terhitung mulai 15 Maret 2025 menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi Distrik 19 Bekasi. Dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan
untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 6 Maret 2025, Kuria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan. Dahulu, nama Pendeta Tulus Karya Tampu Bolon STH, tanggal lahir 06 Juli 1983, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, tempat tinggal Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8, DKI, Jakarta Raya. Sekarang, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Perumnas 2 Bekasi, tempat tinggal Perumnas 2 Bekasi, Resort Perumnas 2 Bekasi, Distrik 19 Bekasi. Kuria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal HKBP, Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH, ditandatangani. Hamu Pendeta Tulus Karya Tampu Bolon Sarjana Teologia, nunga dibigi hamu surat keputusan ketetapan Eporus taringot tu parpidamuna tu ulaon nai baru. Alani paborhaton nami mahamu sian resoton. Au mewakili Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atas goarni pimpinan HKBP upaborhat mahamutu ulaun pakubasion nai baru di bagasan goarni de bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot toddi parbadia di pasu-pasu didongani jala di pargugui Tuhan de bata mahamu laho mangulahon ulaon na pinasahana Tuhamu. Amin. Martangiang Mahita. Mauliate marohanami diho ali Tuhan de bata disudi dengan basam dohot asin roham na toktong mangaramoti perdalanan ningulu nami nang huriam. Tarlumu bima nama nugu-nugu na posom Pendeta Tulus Karya Tampu Bolon Sarjana Teologia makubasi huriam HKBP Resort Rawamangunon. Pasu-pasu mana sa pakubasion na sida nasailaon asa marparbui na dengan tujuluanon di tonga-tonga ni huriam. Bahen las ni roha di hami, tarlumumi bahen hasangapo di guarmu na badiai. Marhiti guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai, jaloma tangiang namion. Amin. Sonari ta jakon ma inang Pendeta Rita Ersiagian marendehita sia buku de 467 tai dehon ayat 2. Hamu ruas dohot parhalado di HKBP Resort Rawamangunon. Sadarion ojak konom Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta
Ima inang padita rita ersiagian sarjana teologia obartu surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Atong tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 387 garis miring PDT garis miring SK garis miring 03 garis miring 2025. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, konfesi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP 2023 dan PPKU 2023 memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayanan penuh waktu, dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Rita R. Siagian STH, nomor induk pegawai 1999102197116, tanggal lahir 1 Februari 1971, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Dame Cengkering, Distrik 14 Tebing Tinggi, Deli. Terhitung mulai 15 Maret 2025 menjadi pendeta fungsional HKBP Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi Oda Tohonan. B. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan surat keputusan atau ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Ditetapkan di PA Raja Tarutung tanggal 6 Maret 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dan distempel. Lampiran surat keputusan nomor 387, dahulu nama Pendeta Rita R. Siagian STH, tanggal lahir 1 Februari 1971, jabatan Pendeta HKBP Resort Damai Cengkering, tempat tinggal Damai Cengkering, Resort Damai Cengkering, Distrik 14 Tebing Tinggi, Deli. Sekarang, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Rawamangun, tempat tinggal Rawamangun, Resort Rawamangun, Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Rikson M. Hutahayan MTH, ditandatangani. Hamo Pendeta Rita R. Siagian Sarjana Teologia. Nunga dibigi hamo surat keputusan ketetapan pimpinan HKBP obartu aturan dohot peraturan HKBP. Atong nama nukum maun waeng tuhamu di jolo ni Tuhan Yesus Kristus Raja ni Huriai, jalana punah Huriai dohot di jolo ni akadongan di son. Naolo dohamu mamilihod dirimu na mangaradoti ulau ni, obartu aturan dohot peraturan ni HKBP, naung binigi muna,
Mohon saluhur naik. Hamu Paditarita Ersiagian Sarjana Teologia. Au mewakili Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta atas goarni pimpinan HKBP. Ujakon hamima hamu gabe padita fungsional HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakarta. Di bagasan goarni de bata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia. Saya didongani, diramoti, jala di pargugui mahamu mangulahon ulauni, asa marsangap warna marhiti pakubasio muna. Amin. Mangadu. Tuhamuna ruas dohot perhaladoni huriani Tuhan Yesus Kristus nadi HKBP Resort Rawamangunon. Jakon hamuma padita rita ersiagian sarjana teologia di bagasan Yesus Kristus uluni huriai. Tanyakon jala urupi hamuma nasida asa majadi ulau nasida di tonga-tongan ni resort on. Martangiang Mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Raja Jalanapuna huriai. Mauliate marohanami tuho jala pujion nami kuarmu. Adang dipaluaso huriami so marparmahan. Alai sai dipabakit hodo akana posom na burju jala na olo suromu mamaritahon hatam. Nungadi paujak hopad ditarita ersiagian sarjana teologia kabi padita fungsional di HKBP Resort Rawamangun Distrik Walu DKI Jakartaun. Asi maroham lehom matodim na badiai parsahalai jala perbisuki asa polin barita menaulii di baritahon lehon dohot hahipason agugu on dohot hiras ni roha mangaraduti sudi ulaon ni resoton. Amin. Kudul majom marhata patai. Sonari sahak mahita tu nama dokata. Perjulu pinasahat mapartikian pasaton hata pertandingan sian amang padita tulus karya tampu bolon STH rap dohot keluarga. Salam sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Puji syukur kepada Tuhan atas kesempatan dan penyertaannya selama kami melayani di HKBP Rawamangun. Hari ini dengan hati yang penuh syukur dan haru, saya dan Pendeta Tulus Tampu Bolon beserta keluarga menyampaikan pamit karena akan melanjutkan pelayanan di tempat yang baru. Yang terhormat perwakilan Preses Distrik
Jakarta, Amang Jasa Simorangkir, dan perwakilan MPSD, pendeta resort kami, pendeta fungsional. Terima kasih yang pendeta Rita Siagian. Terima kasih yang sebesar-besarnya kami sampaikan kepada pendeta resort kami, pendeta Manapar Panjaitan dan Inang, para pendeta fungsional dan keluarga, seluruh parhalado dan keluarga, staf kantor, pengurus gereja dan security, serta jemaat yang terkasih. Terima kasih juga untuk semua punguan, baik punguan KOR, Ina Kamis, Naomi, Sola Gracia, Gloria, punguan WIK, terutama punguan WIK 1, tempat di mana kami tinggal. Dan warga Rawamangun Muka yang menonton secara live juga, perwakilan. Terima kasih juga untuk semua komunitas yang kami kasihi. Secara khusus kami juga mengucapkan terima kasih kepada pelayanan sekolah minggu, remaja, Naposo, AMA, lansia, diakoni, dan angklung SPH, serta tim musik gereja, terutama Haleluya Ensemble. Yang sebelumnya juga kami pernah belajar biola, terima kasih Amang. Semua telah menjadi bagian penting dalam pertumbuhan iman dan pelayanan kami di sini. Kami mohon dukungan doa, agar di tempat yang baru nanti kami juga bisa jadi berkat, dan semua hal baik yang kami pelajari dan alami di HKBP Rawamangun bisa kami aplikasikan di sana dan untuk kemuliaan nama Tuhan. Mohon maaf atas segala kekurangan kami selama berada di tengah-tengah jemaat. Kiranya Tuhan terus memberkati HKBP Rawamangun dan setiap pelayanannya. Horas, Tuhan Yesus memberkati. Selamat Pentakosta Madihita Saluhu Namanginang. Parjolo na hormati kami, amang preses na mewakili, amang Simorakir, amang uluan nami, amang Pajaitan, suang-songoni ng akadongan full-timer, Padita Bibelfro ng Diakones, ng akadongan parhalado saluhu na, situa, ng saluhu na ruas ni Huria na hinaholongan di baga sa Tuhan Jesus Kristus. Tung apala hupakilalaho kami do diari Pentakosta sadario tutu na songgop doto di Porbadia di Huriata di Parmingguan sadarion. Jadi tarsongon nagajang sauti da manginang tulu 1 taon na salpu ujuro eska nami tu Rawamangun songgok do rohanami buase ko tu Rawamangun ala sada do tong-tong yang nami sahat tuari sadarion ima Tuhan, bila Tuhan boleh pakai saya untuk melayani, tuntun dan bimbing saya ke tempat yang jauh untuk menginjili. Jadi satu selalu kerinduan saya adalah kepenginjilan. Dan ketika SK datang ke Rawamangun, kemudian saya katakan satu doa lagi, Tuhan molo dibuat ko autu Rawamangun huriana balgadui atong pangiduaku paloas mau pahebako diri sian parbinotoan holong ni roha dohot akalan na asing di parsauran pakobasion saha matuson dohot denggan godang do tutu nahu parsia jari hami di tonga-tonga ni aka parsauran pakobasion di tonga ni Huria di Rawamangun na macay aktif si tutu jala aka parholong ni roha si tutu na dapok nami di ngananon. Sada dialusi Tuhani dotang yang nami di ngananon dakolat sada sian gudang alus katang yang nahu pasahat hami tutu si tutu de dang sahat dope hami sataut di ngananon marhobas pitor dialusi Tuhani dotang yang nami Roma sahalak ina nama balu madok tuhami buti amang disuruh to di dua madok marsikola maho aupe nalaho menanggung biayana. Jadi buasay nang daong isuru to di iyaw. Ina nama balu dang namorang ngaliling iba nama balu. Jadi do ibana borha mahamuamang dang adok kamorauku.
alai ngamartangi yang ngau doho akayana koko isuru Tuhani marsikola mahamuna. Jadi di pardalanan usaha kami alai alanya kajadwal na terbentur. Jadi dang hudalani hami dope sanga do hami mendaftar tu piga-piga universitas alai alanya kajadwal songon nakaningani dang jadi. Lausido nang hupergumul ho kami ma tangyang di dungro eskanami muse lahobor hat sianingan non ima Tuhan bay mamar parbue akajamita nang parsaoran na boy huhobasi hami di Rawamangun. Laos ido tangyang nami toktong nang ditikyon dia kaparsaoran na dinggan tude bata hamoleteon ni roha jala laos ido tangyang nami manguluma jamita dohot akka parsaoran na dinggan na boy huhobasi hami di tonga-tonga ni huriaon macay latsi tutudo rohaku na disonggopi tod di porbadia di arisadarion dang nakaning sangado songon na lungur rohaku alai tutu si tutu di pabor hak doau dohot holong dohot tod di porbadia akaede na macayuli ima suara ni Tuhani tunglongang dorohaku great day faithfulness sian ama menteng nakaningan laus judu timamuse tukor ni keluarga parhalado korni sikola minggu tarlumobi pos doroha molopola sada akai nani huria Rawamangun sangado huina rohaku nadia do noaingan nona marede hape pungudo sudi punguan kor na ditoro ni seksi SPH mau lihat godang ma jala laos ido pos ni rohanami namar lapatan di pabor hatto di porbadia do hami sianingan nanon. Namangihut mohon maaf hami dia kahurangan nami dia kaparsaoran pakobasion na soboy wabasi hami sikop saluhutna. Tarlumobi tu ruas ni huria mungkin na mangihut ton live streaming na soboy huwabasi hami huda potok kami tu aka bagas tabi tarlumobi aka namar sahit na soboy huwe bati hami marutang situ tu hami tu hamu aka manginang anggiat ma tuhata nalaho pasaur ho kita muse ditiki-tiki na mangihut tu aka parsauran na dinggan secara khusus sahalinai mau liate tu torang bahasa Teams pelayanan sekolah minggu Bang Abdi yang melayani dan seksi sekolah minggu Dewan dan paduan suara pra remaja di sini. Terima kasih untuk kesediaan kalian dan juga orang tua sampai malam tadi belajar. Untuk lagu ini sebenarnya saya mau menangis melihat kalian, tetapi sungguh luar biasa kasih kalian dan juga orang tua yang mendukung. Jadi sekali lagi terima kasih. Songon hatani debatama dohonon nami di tonga-tongata di parsauran nauli nadinggan satu partikianon. Naposo nasohase ado hami itap ulaon napatut do huulahami marsangap madebata mangerbang mahuriana Rawamangun Horas Mauliate Godang. Mauliate ma di keluarga Amang Tulus Tapubolon sonari pinasahat ma partikian pasahaton hata patujulu sian pendeta Rita R siagian STH rapak dohot keluarga. Sini Bapak, sini kalian. Horas madihita saluhna tapuji ma debata pardinggan basai ala asido hotolong ni rohana dipatau hita mamuji do pasangapon ibana ditongani joronaon. Jadi nunga disok kami rap dohot keluarga nunga dos rohanami holanawa makatai patad dahok kami. Jadi naparjolo mau lihat tema di pimpinan HKBP, opui eborus HKBP, amang sekjen, dohot natolu, kepala departemen, naung mamutusok kami,
naung menetapok kami borhat mangula tu HKBP Rawamangunon. Meliate opung, meliate amang sekjen, dohot amang kepala departemen. Nah hormati kami amang preses marhite amang pendeta jasa Simorakir anggiku. Na burju mangojako kami di bagasan holong tung takas donaki pajalang niang giki diau saya hira naung saha do tangyangi basai dipakai Tuhani matutu hami gabe ula-ula nama tolpang di tonga-tongani hurianaon meliate di amang si marmata sintua HKBP Jati Waringin anggota MPSD yang sudah bersedia mengambil bagian untuk melayani di pembacaan SK di paso-paso tuhatama hamuamang suang songonima madok moliate hami di amang pendeta resort padita manapar pajaitan ibotoku na burju na langsung macakon hami dengan rasa kekeluargaan dan rasa memberikan rasa nyaman kepada kami sehingga kami boleh menjadi anggota tim di sini untuk melayani bersama-sama dengan Akang Giku Padita fungsional Nadong di HKBP Rawamangunon, Benhat Pangaribuan, Osator, Jojor, Joni, Dohot Inang Bibelfro, Dohot Inang Diakones. Mari kita bersama-sama mengerjakan yang terbaik untuk memuliakan Tuhan. Terkhusus muse tu hamuaka dongan perhalado amang dohot inang. Na sangat baik berujuk ringkas melayani. Lam kompak mahita amang inang asatarulah kita kaulau nadengkani tim yang solid kita untuk mengerjakan pekerjaan di ladang Tuhan ini. Jala cako kamu maau songon anggimuna songon keluarga muna asa unang adong akka namar pakurangi di akka pakubasyota haduan tanpa kekuatan kebersamaan perhalado mendukung pelayanan di sini untuk melayani pendeta melayani bersama dengan pendeta Diakonis Bible Pro kami tidak bisa kami tidak sanggup. Tetapi karena kita kompak, kita satu, kita menjadi satu tim yang solid, kita bisa melayani untuk memuliakan Tuhan. Suang songonima Tuhamu amanami, inanami ruas nihuria, omahami, keluarga purba, au paditarita borusiagian, amang purba. Sian si mamorana bulak si matuaku boru hoping omaku boru regar toluma dihami dak danak sada bawa dua boru naubalga ima anakku margoar Timoti Lotari Maringan Purba SS sarjana sains. Dia sudah menyelesaikan S1-nya. Mudah-mudahan nanti ada kesempatan untuk sekolah lagi. Alai mabuk buru penian nunga boybe. Saya dong may so buru pajeta buru siagian. Boya laponna. Molo boy lam meningkat buru hobing na lam uli may. Jadi di sini anakku menjadi naposo bulung nanti. Jadi nomor 2 dang boy dohot ala dapok giliran ibana tugas di rumah sakit ala koas dope ibana sarjana kedokteran Irene Omelia Purba. Jadi napa tuluhon Oma siap budan Stain Grace Elpiani Purba ibana semester 4 dope di Solo jurusan desain interior. Doakan
amang inang supaya dia bisa menyelesaikan sekolahnya dengan baik. Jala boy mangihuton akka ulau nina poso di tonga-tonga ni huriat tahun molomulak ibadah. Ima perkenalan nami. Jadi nanaing pangidoon nami elhele nami musek. Asa toktong buat kamu hami di tangyang muna akamang akainang laho mangula di tonga-tonga ni huriaon di bagasan sadario tutu lasrohatta di paso-paso Tuhan ima hita saluhutna apalagi itu anggiku tulus karya atau anggi selamat melayani tempat baru. Mudah-mudahan apa yang baik apa yang sudah kamu lakukan bisa lagi kakak lanjutkan ya. Saya marsitang yang kita danggi burju akadak danaki sikola boy di huton akka hatata dohot akka ulah lomone rohani Tuhani. Yang terakhir kami mengucapkan terima kasih untuk sahabat-sahabat Amang Purba Kur Ama HKBP Menteng yang telah bersedia mengantarkan kami di sini dan mendoakan kami juga supaya kami bisa menjadi berkat di sini juga. Jadi ada orang suatu tebing tinggiau aka amang inang di HKBP Menteng doa makobasi tahun 2016 sampai tahun 2022. Tung matsai burjudo aka amangon laho mendukung kami di tonga-tonga ni huriai. Ido ubay naro nasida ala nang marsitadda kiad do kami. Jadi mulai atema sahalinari. Jadi dengan ini nyatalah bahwa Amang Purba bisa dulu off dari Korama HKBP Menteng. Resminya gak boleh lagi ikut Korama HKBP Menteng karena akan ikut Korama HKBP Rawamangun. Iya. Mudah-mudahan Amang bisa lulus dalam tesnya ya. Didoakan juga supaya bisa menjadi anggota Korama HKBP Rawamangun. Jadi mulai tema dihita saluhuna sudi mahita songona yedehoni akka ina gabungani mahitanya pargukui ma Tuhan maka tidak kon hatami marhiti-hiti tordimi. Jadi sudi mahita marsigulut lahu maka tidak kon hatani dibata marhiti-hiti akka parangeta papainata pakatayota muliate akka ina. Memang kalau ina ini ya is the best ya. Ya, tetap menjadi ambil bagian paling banyak di tengah-tengah gereja. Dan anak-anak kami juga sekolah minggu, terima kasih ya nak. Dan Inang tadi melihatnya sudah ada bakat-bakat tertentu untuk dikembangkan dan bisa melayani lebih heran lagi ya. Dan tim musik semuanya terima kasih ya Mang Inang. Songona mantap dohamu. Jala timna dengkat dohui dahami. Jadi marsitang yang mahita asalomo rohani dibata diaka pamujota dohot aka ibadahta. Songoni majo hata perkenalas ya kami moleate horas madihita. Moleate ma di keluarga Pendeta Rita Siagian sonari pinasahat madokata sian utusan ruas na diwakili Amang Patar Hutauruk. Shalom. Selamat Pentakosta Madihita Sude. Bapak Ibu yang terhormat, saudara-saudara sekalian yang berbahagia. Pertama-tama marilah kita mengucapkan syukur dan terima kasih karena Tuhan sudah menyiapkan waktu yang indah. Toho di ari haroroni to di perbadia.
perjuluma hatakon tu amang tulus. Amang pandeta tulus, holan administrasi do mabai kita dau didahwinna anggota ditai amang toktong do masih gemgoman. Mau lihat amang di pakobasion muna di mandina makobasi hamu di hatani di bata di langgatani dohot di sermon tung macai di pasu-pasu doh wilalahami di cara muna amang lau mengajari hami sayang gia matu juluanon lamu di parsahalai amai ho amang uhud dituturi to di porbadia dina mangulahon ulaonmu lao patanghon mendewasakan iman akka biru-biru na di parmahanmi Tuhan Yesus matoktong manogu-nogu perdalananmu jala di lehon mahahipasod di ho dohot di inang dohot di sude keluargamu. Tuhan Yesus memberkati. Terakhir pengiduan nami moloadok tiki pertukaran mimbar prioritas Rawamangun. Moliate ma amang di pakobiasionmu salilingon di Rawamangun. Khususnya tu hamilan sia, tuk sobosan doa mangon menjawab sudah pertanyaan. Dangi amang inang lansia, sai dia lusihodo sudah dohot di bugasan las ni roha. Moliate ma amang di pakobiasionmu nan. Inang borurit, inang Rita boru Panjaitan, boru siagian. Holak kubege suara minak kini inang tegas. Ido dangi gugu suarai tegas. Inang HKBP Rawamangun didokin king na belga. Betul HKBP Rawamangun belga. Ingot mainang sayang gia ma merasa nyaman ho inang di HKBP Rawamangunon. Pasti nyaman do benota inang Rita siagia dangi pasti sai tuhita ruas ni HKBP Rawamangun. Mari kita kerjasama dengan inang ayah Pak Jol Marohita alai adong beda di inang siagian dilihat tu imana tohonan sayang gia ma inang di pasu-pasu Tuhan debata pakobasionmu di gereja HKBP Rawamangun nabulunon jala dituturi to di purbadia ho di nasa na mga lehon pangajaran do perjami tahun Tuhami. Tuhan Yesus memberkati. Horas mari kita. Melihat tema tu amang patar huta uruk sonari sahak mahita tu nama dokata mewakili sian parhalado di mana diwakili amang sintua Anton Sijabat dung sidungan non laos disima pasahaton cendramata tu Pandita Tulus. Shalom. Horas Madihita Saluhutna dison hami mewakili parhalado situa na pinasangapan amang pareses di Ualu DKI Jakarta na mewakili amang Pandita Jasa Sumarakir STH MPSD tuang sonima amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun amang Pendeta Manapar Panjaitan dohot amang inang Pandita nami, dohot amang inang Citua nami. Saluhut amang inang ruas ni Huria HKBP Rawamangun na pinarsangapan. Tapuji ma tuhata, marsangap ma debata, apala ditikyon, boy dohita,
tolhas tu bagas ni jorona marhite-hite sadarion ilek kita tiki hahipason dohot gugu alani apala ditikyon nunga nakaling tabigi akahata nadenggan na ipasahan ni amang pardita dohot sian ruas ison ipasahat nami ma tu amang pardita nami amang tulus tampu bolon naunga makobasi mangula di parsorata nasalilingon ima di huriat tahun suang songonima di wik Rawamangun 1 macai denggan macai uli do parsorata amang alani apala ditikyon ibahasa taima tu amang selamat jalan selamat mamangula di ulaun pangulaun nai baru di HKBP Perumnas 2 Bekasi tuhat tama nama masuk-masuk amang asa semakin menyala amang pelayanan ni amang di HKBP nai baruan suang-suang ni tu inang doh sudi keluarga na mendukung pakubasan ni amang saya tuhat tama nama masuk-masuk amang doh sudi keluarga suang-suang ni di pasar tami tu inang padita nami inang Rita Boru Siagian selamat datang ma inang rap mahita sonai dokoni inang nakaning rap mangula di Huria HKBP Rawamangun selamat datang ma jala aka sudi keluarga na mendukung pe rap mahita sada mangula ni di Huria ni tuhata songonima hata sian hami mewakili situa Horas Marihita Saluhutna. Di pasahak matu parhaladu lau mangalian cendera mata. Amo kamang dotinang palasamu johami pasahaton songon lasniroha ni hurion tu amang padita tulus dot keluarga. Nah persangabi hami amang padita jasa semorangkir mewakilin preses distrik Walu DKI Jakarta Raya. Nah walong hami amang padita tulus karya tapu bolon do tinang di bagasa tikyon di babor haturiau kamu tu pakabosion ne baru nungalas rohani hurion naki makatidakon naka pakabosion muna na selaon songon na selaon nunga di patupahamu marparbue me jala masanga matuhata di marhiti pakabosion muna ditadani lasni rohani hurion tu keluarga ni amang padita tulus do tinang obar tu naung diputus so di rapoturia dohot akah putusan naung dipatupa di tonga-tonga ni hurion patupa on ni huria ma songon tanda lasni roha berupa cendramata tu amang do tinang ote susah dia pe napinasa ni hurion segudang ma pinasuna tu ala amang jala gabe lasni roha ma diamu gabe adong singotomuna siatonga ni hurion tu hatama namar sangap di aka na jinalomuna songonima pasaton nami ma tuhamu.
Mulia tema naparpudi hata bimbingan sian nama wakili amang preses nasa matu amang padita jasa simorangkir laos ditutup ma parmingguata. Tuhita manami nanami aladong don non acara ramah tamah dope ipasada menon bimbingan manangarahan sian na mewakili preses. Alani taudutima ulauta maredehita siap bukuede nomor 724 ayat sada jala rim hita jongjong. Tatangyak konma piliata ali di bata amanami nadi banua gijang hodo haroroan nisa luhut silehol lehon nadinggan dohot nasa uli basa nama uli utus upasahat hami masyan nani leho mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na khusus di julum pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyang hami pilianon. Pati bulhon hara jaumu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami na sotarasam do gudang ni silehon-leho mudi hami. Todimna badia di lehon ho tu hami jolma sumonggopi hami naliaon. Na margaido di lehon ho tu hami. Jala gumudang do isian portibion dohot sian pangisina sudina. Ope mauliate marohanami jala pujion nami maho. Ala ni sudi habal gaon dot hamuliaumu, naung pinapatarmu tuhami. Sailehom mato di parbadiai tuhuriam, akana olo mangihuto Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai jala dipatok tong hami, mian di barita naulii, ali toddi parbadia. Tay pasada mahuriam na pinapungupungumi, asa masih jaloan, jala masih hakolongan songon akaruas ni daging ni Tuhan, Yesus Kristus nabadiai, sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadusa nabalga, dohot namemet sipa sidingon nami, say buas mahomane sadusa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari, asa tarbahin hami saur di bagasan huria nabadia nasasadai. Say odihon jala padumu hami tu amai. Asa pos rohanami madok. Amanami di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sileho-leho tu huria. Asalam gadda torop ni akka parbarita nauli. Dohot pangajari, dohot parasi roha. Namamaritahon habal gaummu di portibion.
Sai sodangi jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolahan, nang di bagas nabi. Asa tau nasida saor tu parpunguan sugut. Sai sungguli akana tarpudum, jala pargugui akana gali. Sai songgoti ma akana naing dohot na takang marroha. Asa ditinggalhon nasida hajahaton nabi. Sai parrohaya kana bojok roha. Jala apuli akana marsak dohot nadangoli. Asa unang di rupa-rupa portibion akana manguluiho. Sai tatap mana tergugut. Dohot na pina buru-buru ni halak. Ala ni haporsiao di Tuhan Yesus. Saya jari nasida maralus. Jalamiam maho di bagasan nasida. Sai ramoti ma pikiran ni akka panggonggomi. Panguhum dohot akka raja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugut. Sai patugu haporsiao nami. Asa toktong huingot hami. Naung sesa dosa nami. Jala buanummu hami tuhanguluan sugut. Sai sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami. Nang malake dagingon. Panguluommu domuse. Asa masuk hami. Marnida de bata ama. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di Banua Tongau songon na di Banua Gijang. Lehom matu hami sedarion hanguluan siapari. Seisa madusa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unang hami to gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur homma damena tu todim. Selamat Pentakosta. Selamat Pentakosta madihita salhuna.
Turki. Tes. Nah hormati kami awang inang ala yang masuk nama tong jam sada per mingguun tapai sama Bang Ido kami tolong tuamu aman nami dan nami ala yang masuk nama per minggu tong jam sada asa tong mata pahisa boleh ate masuk ini mah informasi doang. Multimedia